Gott kvöld, góða gestir. Ég hef verið fenginn og fengið kannski þann heimur að fá að kynna þessa ágæta hljómsveit hér, Súld, í kvöld. En þetta eru fyrstu tónleikar þeirra á þessu misseri og eru hvítkort sem gilda hér í kvöld. Það var greinilega allir mært. Nú, þeir eru að kynna nýja blötu sína hér í kvöld sem heitir Blindflug, sem er tekið var upp í Hljóðrita og Sýrlandi undir dykri stjórn Sigurðar Bjólu. En hann er einmitt líka við stjórnum hér í kvöld. En ég ætla ekki að orðlengja þetta mikið meir, en ég ætla að upplýsa ykkur að diskurinn er til sölu hérna frammi á aðeins 1500 krónur og gerir nú aðri betur, þeir kosta vanlega 17 og 1900 í búðum og það er þetta borga mér sjá raðgreiðslu með júru og vísa eða viljið. En ég ætla að hverfa hér í skuggan og kynna Súldina og ég ætla að byrja hér á Steingrími Guðmundssyni trommara. Pálsson á bassa. Gamall og gróinn Tryggvi Hübner. Og ekki síður gamall og gróinn og músikalskur gúrú hljómsveitarinnar Lárus Grímsson. Thank you.
sem við vorum að spila, það heitir Smásmöguleg eftir grensla og það var samið á tímabilinu 1981 til 89, skulum við segja, svona í smá bútum. En hérna, næsta lag sem við ætlum að spila, það er alveg splunkur nýtt og það heitir Það var einu sinni lykill og er eins og nafnið gefur til kynna eftir Lárus Grímsson. Sem sagt, það var einu sinni lykill, gerðu svo. Thank you.
eftir Lárus. Það ég sé hérna. Hérna, næsta lag. Þeir sem hafa heyrt okkur spila hérna áður eða einhvers þar að þeir þekkja sem við næsta lag undir nafninu Lalli Nýtt. En það lag, það nafn hefur nú verið notað á mörg lögur hérna. En hérna, miðvistaðan var svo að lagið heitir Eldflugan. Og það næst, gerðu svo. Thank you.
Þetta var sem sagt næturljóð eftir Lárus, Grímsson. Nú, öll þessu lög sem við erum búin að spila hérna, það sem af er, eru sem sagt af nýjum diski sem við vorum að gefa út. Já, það er sagt. Og hérna, þessi diskur, hann hefur nú yfirskriftina Blind flug. Það fær kannski einhver skýring á því í kvöld, hvað sem er það er. En hérna, næsta lag sem við ætlum að spila er svona smá útúdúr, svona til að lífga þetta aðeins upp. Jæja, hérna... Já, og það er eftir ekki minni spámann heldur en hérna narrata Michael Walden. Og það heitir Come Dancing, gerum svo vel. We'll be right back.
núna. Takk fyrir. Næsta lag sem við ætlum að taka er hérna enn eitt lag eftir Lárus Grímsson. Það samt er nú eins og lag sem hét enn eitt lag. Það er ekki það lag. Heldur er það lag sem að var eins og við spilað út í Kanada og þá var það skipt Constipation Way Up North. Og hérna Harli á Norðurslóðum heyrir sögunni til. Þetta lag heitir hérna Sól yfir Eyðibæ heitir það. Gerðu svo vel. Thank you.
betur en Sól yfir Eyðibæ. Og við ætlum að taka eitt lag í viðbót, þá erum við tökum smá hlé. Já, svona aðeins. Já. Örstu. Og hérna, þetta lag er eftir Steingrím sjálfa. Og það heitir Kjarnokkurlaus heimur. Í dag, hér er svo, Steingrímur Guðmundsson. Thank you.
Takk hérna fyrir, við ætlum að taka öllu hlýja núna. Komum rétt frá þann allir. Og það minni ykkur á það bara að það fást til að diskar hérna fram í með öllum þessu lögum. Þeir eru litlir, láta lítið í sér, og sætir. En þeir eru fara og að vel, passa ólega vel í spilaruna og þeir passa líka ólega vel í svona pakka, sérstaklega eru sokkar með til dæmis. Bara þetta á þetta svona, utan dagskrá. Takk fyrir. Thank you.
þetta var það smá uppbytun. Næsta lag sem við ætlum að taka það heitir Fleiri te. Og það var nú þannig að ég fór einu sinni á samt fleirum einhvað möðrundarsörfi og var þar að panta mér te og hérna og við vorum tvö og ég pantaði tvö te og það er sem sagt orðið fleiri núna sem sagt fleiri te, hérna kemur það. Thank you.
Kæri kæri fyrir þetta. Ná. Þetta er á nýjastu blöðun okkar. Nýjasta diskinn okkar. Heitir Blindflug, fæst hérna fram í. Hérna, nú erum við komið að því að við ætlum að taka eitt lag í svona þessum dæmigerða instrumental dægulega stíl sem er svo algengur þarna í löndunum fyrir botni Miðjarðarhafs. Áður en Gísas sagði. Sem sagt, svona balkanskur hérna effekt. Jæja, hérna við veitum ekkert hvað það lag heitir. Það heitir sennilega bara Uso Injection. Skiljum svo.
Jæja, eins og ég sagði án, þá kom diskurinn okkar út í dag og næsta lag sem við ætlum að taka, það er sennilega það lag sem við hefum náð einna mestu vinsendum á þessum diski í dag. Og hérna skal ég segja ykkur, ég er sem að tilhengja þetta lag hérna og við erum sem að tilhengja þetta lag hérna manninu sem var komið með kerfið hérna í dag. Hann var dóttið seint, en hann kom samt og lagið heitir Betra seint en aldrei. Og það er eftir Pálsson, til þessu því. Og dægulegið flútti stigamannsins yfir spýtnaakurinn. Það er eftir Lalla Gríms. Gerið svo. Halló, já, það má dansa líka.